Guys, di bwoy Javari. Guys, before we start a new video, guys, mi just want fi subscribe down below, comment down below, turn on di post notification bell. So, guys, anytime we drop a new video, yuh know about it. So, guys, let's get into today's video and let's go. I know a star. Let's fire up a yard. Day just turn bored. Just mi a check him now. Mi a check him. Yo, G, put on back di stool fi mi, hear mi, G? Yeah. 2 hours later. Sparry. Sparry. Come like nobody nuh deh deh, yo. Sparry. I check and see how. Yo, a who dat? Yo, Sparry, a mi nuh, yo. Oh, Smarty, a yuh? Forward nuh, bredda. Forward, man. Wah gwaan, Sparry? Yuh good? Yo, Smarty, yuh know seh mi good though, bredda. Good, man. Yeah, mi just a rake up yard. Yo, Sparry, nuh really dat, mi come check about still. Just come check yuh fi cook likkle food. Yuh see pree, 'cause yuh a man weh Yuh be mumu. Yuh think seh yuh deh wise? See pree? Yeah, man, mi know, man. See yuh, man, Smarty. Yuh a come inna people backyard and look if dem cook nuh food. Hey, bwoy, go a yuh yard, man. Yo, but, bredda, carry mi plate already, yuh know, yo. Weh yuh a deal wid mi seh fah, yo? Carry mi banana leaf fi eat pan, yuh know, yo. Weh yuh a deal wid? Yo. Mi want food, yuh know, yo. And mi know yuh have food inna di pot, yuh know. A bet seh mi go round a back go check. A seh bet, bwoy. Oh, yuh see how mi a warn yuh, Smarty? Yuh see how mi a warn yuh? Hey, bwoy, go a yuh yard. Yo, mi nuh want yuh nowhere round di place, yuh know, yo. Go a yuh yard, youth. Wah dem man a tek man fah, yo? Yo, yo, mi have a feeling seh yuh nuh waan gi mi none a di food yuh have round a back, yuh know, yo. Yuh know though. Oh, Smarty, yuh deaf seh mi nah no food, youth. What a way yuh nah no food? Go eat, man, before di dog eat di rest. Yo, Smart lef mi in deh.